dastlab suv yo'qoldi. Keyin esa baliq. Qushlar boshqa joylarga uchib ketdi. Vaqt o'tib, hatto tulkilar ham yo'q bo'lishdi. Faqatgina inson qoldi. Endi bu yerdan ketganda ketib qayerga boramiz? Bu yerdan ketganda endi ketgan odamlar ketdi qo'shib bu yerdan. Ketmaganlar qoldi. Endi bizning o'zimizning tug'ilgan yerimiz, endi ham atalarimizning neti shu yerda qo'yilgan qabrlari bor. Ularni qalay biz tashlab ketamiz? Endi akam baliqchi bo'lgan, uning inisi baliqchi bo'lgan. Men baliqchi bo'ldim. Mening inim baliqchi bo'ldi. To'rtov. Endi qolgan ballarim suv bo'lsa, ballarim baliqchi bo'lib, baliq ulaydi. Suv bo'lib, baliq bo'lsa. Ul qolaydi yer yo'q qoldi baliq ulaydi. Bo'lmasa ballarim qondan keladi ular. Ya, müdür dedi,
Арал теңізіне құйып тұрған дария, Амударья. Біз әзі Амударияның аралға құйып тұрған жерінде балық ұладық. Арал теңізіне құйып тұрған жерінде балық ұладық. Ол жерде енді кейін су болмады, ішімдік су жоқ. Суым ашса теңіздің суы, теңіздің суы ашығаннан кейін балыған болған жоқ. Сосын балық болмағаннан кейін құры шет салдың пайдасы жоқ. Одан кейін Ақантай деген болды, мына Мойнаққа жақын жерде. Сол Ақантайда оладық, ең кейінгі олауы. Сол жерден ең кейінгі неден ау, ең бір бекіре алдық, 30-ға шықты. Ол бекірені өздерім, енді басқа бала жоқ, соны семьямызбен жеу үшін жаңа мотордағы төрт адам бөліп алдық. Арқайды бөліп. Енді содан кейін бұл теңізбен қоштастық, болды, қайтып байымызға барғаным жоқ. Әуел түне ұстанды теңіздің уағында сол азан нетті, мынандай сол теңіздің дарияға судың құйып тұрғанда азанда мен сол азанда моторды қосылап, моторға неткен ағымда ол жерде 15-20-дай мотор неге шығады да теңізге қарап, қырдан, жағадан, дария арқалы теңізге түсіп кетеміз. Сол теңізге түсіп, сол теңізде азын кетіп, күн шығып бара жатқан уақытта ол егер сол жерде құдайдың басқа біреу сүрткі салған сондай тынық погода, ышқын кетеді да сондай. Азанда тұрып ұйқың ашылады, һәм ұшқын кез көп бөмбек теңіз аспанда тұрып көрінеді, биік теңізді сағыммен көрінеді дейміз, жоғарыда көрінеді. Сол барып һәм су алдыға ысырып бара жатыр, һәм мотор алдыға жүріп бара жатыр. Сонда сондай тезлік, һәм сонда теңізге шығасаң сондай бір адамның кеуде көтеріледі да, сондай жақсы.